Асахьаҭыхыҩцәа жанрла еихшаны русумҭақәа лассы-лассы иахьцәырыргаша ҭыԥқәа ыҟаӡам. Убри азы иазыӡбан зегьы џьарак еизкны ахәаԥшҩы идгалара. Абар хышықәсоуп ацәыргақәҵатә зал хадаҿы аԥхынтәи галереиа гәахәарыла ирыдыркылоижьҭеи, рҳәоит ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа. Иуԥылоит аскульптура, аҿыханҵа, арҩычара, ахархәаратә ҟазара, аграфика уҳәа. Уи аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш асасцәагьы аинтерес рзаҵоуп. Асахьаҭыхыҩцәа рҟазара ахьубаша амузеи ду макьана иҳамаӡам, убри аҟнытә абас еиԥш есымша иаарту аекспозициа, еиуеиԥшым асахьаҭыхыҩцәа жанр рацәала русумҭақәа ахьӡырго, даара аинтерес ирымоуп Аԥсны иаҭаау, иара инхогь. Убри аҟнытә хышықәса ҵуеит, август мзы иарбаны иҳамоуп. Араҟа ижәбоит 80 инареиҳаны аусумҭа. Араҟа иӡырго аусумҭақәа зегьы аамҭак иҳацыну асахьаҭыхыҩцәа, аскульпторцәа, аҩычара ахархәаратә ҟазара, аграфика, аҿыханҵа. Араҟа ицәыргоуп макьана ахәаԥшҩы иимбац иҿыцу аусумҭақәа. Сгәы иҭан абарҭ ашәҭқәа рҭыхра. Ҳәап, асахьаҭыхцәа дуқәа убас русумҭақәа иаԥырҵақәаз ыҟоуп, ашәҭқәа баша ашәҭ ҭыхны акәымкәаны, иара апластика хаҭа убриаҟара еиҿкааны, интересны иҟарҵоит. Уи иҟаиҵо. Саргьы убас азҵаара сҭахын иқәсыргылар, иабанӡасылшо ҳәап, ус инырслан иҟоу натиурморт, џьара иҿыцу акы, иацы иҟасҵаз аиуа акәымкәа, даҽакала, даҽа композициак, џьара даҽа колоритк, даҽа џьара ҳаракырахь узырԥшуа, ԥшаарак зҵоу аусумҭак сзыҟаҵозар ҳәа, нас акы аныҟасҵа, аҩбатәи, ахԥатәи, абас 10-ҟа натиурморт ашәҭқәа злоу, аха ара уажә иахьа ԥшьцырак ыҟоуп. Уи акы, ҵыԥх исыҩуаз Риҵа ҭагалан сыҟан, убратәигьы пеизажк ауп. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ракәзар, ирҳәон аиԥш зеиԥшу ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара шаҭаху, уи иуланааӡо шырацәоу, имаҷым ихызхыз аусумҭақәагьы. Абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа, алекториақәа ауаҩы дааӡоит. Иахьа сааит сҩыза изы, уаҵәы сазҿлымҳаны сааит, уаҵәы ашьҭахь сгәаԥханы сааит. Унашьҭахь сегьыҟами, аҟазара саҵанакуа сҟалоит. Убри аҟынтә ҳара ааӡара иҳамоу ҳазхаҵом. Агьама иҳамоу рҭбаатәуп. Уи ҟазҵо абас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа, иара асахьаҭыхыҩцәа реиԥылара, ргәаанагара, иара игәаанагара са сизымбозар ҟалоит, даҽакала избоит. Аха ус изибо еилыскааргьы сҭахуп. Убри аҟынтә абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа хымԥада ибзиоуп. Ацәыргақәҵа аус аулоит нанҳәа 23-нӡа. Уи аамҭа иалагӡаны ишәымоуп алшара ацәыргақәҵатә зал хада аҭааразы. Фазима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.